Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 10, a neu 17 pan 27na sungah leitung neih le lam, sum le paite in ah lungnop kicinna pia zo lo cih thu, vantung gam tun nading bangzah tan haksa cih thu teltakin ah hong gen hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, tangval sumhau khat in ah Topa Jesu kiangah dong in ah, "Sia aw, tawntung nuntakna ka ngah nadingin bang ka hih ding hiam?" ci-in ah na dong hi. Tua a dotna i et ciangin bang hangin hih thu dong hiam cih a masa penin ngaihsun dih ni. Hih pa in ah leitung sum le pai hau mahmah hi. Neih le lam hau mahmah hi. Tua ahih manin ah tuate in ah lungnop kicinna a pia dingin ngaihsun hi. Ahi zongin ah tuate a neih hangin ah lungkim zo lo, lungnopna ngah a zo lo ahih manin, amah in a tawpna bang deih hiam? Tawntung nuntakna ngah nuam ahih manin Topa Jesu kiangah va pai in ah tua thusim a va dong ahi hi. Tuni-in ah eite khat ciat khat ciat in zong leitungah sum le pai, neih le lam hau lehang lungnop kicinna a ngah dingin zong kilamen thei kha ding a, security, full security ci-in ah i nuntaknate ah a kicingin lungthung hi, a kila zo den kilamen hi. Ahi zongin ah tu laitak en leng hau semsem, tapeh hau semsem, lungkham semsem. Zalian zanei kumpi sungah galkap bang ci-in zalian semsem, lungthung hi tam kisam semsem, lungkham semsem. Tua ahih manin hih neih le lam, sum le pai, min le zate in ah lungnopna hong pia zo lo, ihmut cimsak zo lo hi cih pen hih tangvalpa tungtawnin ah a masa penin ah i thei hi. Tua ahih manin hih pa in ah lungnop tawldamna a ngah nading, tawntung nuntak nopsakna a ngah nadingin ah Topa Jesu kiangah va ngen hi, va dong hi. Tua lampi a dot ciangin Topa Jesu in bang ci hiam, a masa penin ah Pasian thukhamte na zui in ci-in ah hih Pasian thukhamte a banbanin na hilh hi. Ahi zongin ah hih tangvalpa in ah tuate khempeuh zui khin ing ci hi. Tua ahih manin ah hih Pasian thukhamte zui khin kisa ahih hangin ah, a zuih khit hangin ah lungnopna ngah nai tuan lo ahih manin Topa Jesu in hehpih huaisan en in ah, tua a et tak ciangin ah amah tungah kisam khat mu hi. Tua in bang hiam? Pai inla na neihsa nate khempeuh va zuak in, tua na ngah sumte mizawngte pia in, ci-in ah vaikhak hi. A nihna, tua khit teh thumna bang ci, tua khit ciangin ka nung hong zui in ci. Neih le lam teng zuak ding, mizawngte huh ding, mizawngte pia ding, tua khit teh Topa Jesu nung zui ding, tua hileh lungnop tawldamna, tawntung nuntakna ngah pan ding ci-in ah Topa Jesu in na hilh hi. Tua banga a hilh ciangin ah hih pa in ah sum le pai hau ahih manin, neih le lam hau ahih manin ah tuate zuak ngam lo, mizawngte pia ngam lo in ah maikhingsa in ah ciah kik hi ci-in ah Lai Siangtho in ah eite hong hilh hi. Tua hileh tuni in ah eite in zong i ngaihsut dingin ah tawntung nuntakna ngah nading, vantung gam tun nading bangzah tan haksa hiam? Hih mipa in ah thukham zong zui kisa mah hi. Neih le lam zong a kicingin nei hi. Ahi zong tuate tawh kicing nai lo hi. Cihnopna in ah leitungah tawntung nuntak nopsakna pen a kicingin kingah lo hi. Kei in ngah khin ing ci i kilamet hangin ah ei a kilamen bek hi, a kingah hi nai lo hi ci Topa Jesu in hong hilh hi. Tua a neihsa teng zuak khinin Topa Jesu nungzui mah leng leitungah a om lai sung tengin a kisam zong om thei kha lai ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih tawh kisai-in ei mi tampi takte in ah bang ngaihsun thei hiam? Ken sumpi zong tampi khia khin ing, biakinn zong kikhawm ing, thupha tampi bawl khin ing, kei a ding kicing khin hi, vantung gam ka ngah khin hi ci-in ah lungnuam takin leitungah a om sawm mi tampi tak i om hi. Tuate in kikhial hi. Khristian nuntakna i sih matengin ah kicing cih om lo a, i nuntak laitengin i hihsa sangin a tamzaw in ah i hanciam semsem ding kisam hi. Tuni in ah na piak khit leh tuni a na piakkhiatna sang a tamzaw zing ciang i piakkhiat ding, na piakkhiat ding a kisapna thu hih Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah leitungah kicing cih om loin Pasian deihna i zuih nadingin ah i nuntaknate sungah bang kisam hiam cih i ngaihsun den ding kisam hi. Tuni in ah hih tangvalpa adingin ah a kisampi pen in bang hiam? Amah in ah a kisampi pen na mu kha lo hi. Ama lametna, a lunggulhna, amah pen kicing kisa khin in ah, ahi zongin ah a kisam khat a om ngeingai mah bangin, eite in zong tuni in ah i Pasian thu upna, i zuihna, i sepnate ah kicing i sak khit khak leh a kisam khat om teitei ding hi. Tua ahih manin tuni in ah bang kisam ka hiam cih i nuntaknate ah zong ni. Itna kisam ka hiam? Piakkhiat nading kisam ka hiam? Thukham zuihna ding kisam ka hiam? I nuntaknate ah kicing ci om lo, a kisam khat teitei om ding hi. Tua a kisam mah zaw zongin mu in ah, tua zui le hang, tua leh Topa Jesu nungzui taktak suak ding a, leitungah zong lungnopna kingah ding a, tua khit teh tawntung nuntakna kingah ding hi. Hih mipa in ah amah i neihsa lamsate tawh lungnopna ngah zo lo hi. Bang hang hiam? A ngaihsutna, a zatdan khial hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah i neihsa sum le paite, i neihsa aana thu vaihawm theihna, i cidamnate, i ngaihsut theihnate, lungnopna a i ngah theih nang, mite phattuamna i ngah theih nangin le tawntung nuntakna ngah nang i zat zawh nangin hanciam ni. Tua bang ahi zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.